Le bruxisme, ce phénomène troublant, gâche la vie de nombreux individus, plongeant les souffrants dans un quotidien difficile. Mâchoire crispée, douleurs persistantes, personnifiant des symptômes souvent négligés, malgré les solutions médicales classiques. Et si la clé résidait ailleurs, l'hypnose pourrait bien offrir l'approche révolutionnaire que tant de personnes recherchent. Pour beaucoup, le grincement des dents est le reflet d'un stress accumulé, enraciné et douloureux à libérer. Une consultante a essayé tout ce qui était possible, des dentistes aux gouttières, sans voir d'amélioration significative. Ces tensions physiques et émotionnelles se sont intensifiées, déclenchant des grincements, même en plein jour, un véritable appel au secours. L'hypnose permet de remonter à la source de ce stress, révélant les émotions enfouies qui affectent le corps. Lors de sa séance, elle a revisité un moment stressant de sa vie, libérant enfin la tension accumulée. L'hypnose ne se contente pas de soulager, elle vise à transformer profondément l'esprit, apportant paix et harmonie. Hypnosource, vous pouvez retrouver votre bien-être, libérer des douleurs et de l'angoisse qui vous freinent.